Паян Ҫӗнӗ Шупашкар, Шупашкар хулипе районӗ валли тӑвакан полигон шӑпи уҫӑмланчӗ. Ӗҫсен иккӗмӗш тапхӑрне пурнӑҫласси пирки Ҫутҫанталӑк пурлӑхӗн министерствипе Управление отходами акционерсен обществи концессиллӗ килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Концессипе килӗшӳллӗн объекта инвестор ҫӗклет, анчах вӑл патшалӑх харпӑрлӑхӗнче юлать. Ҫак майпа инфратытӑм, коммуналлӑ хуҫалӑх тата ҫул-йӗр объекчӗсене тума май пур. Инвестор строительство валли страхлакан компанисен пенси фончӗн укҫи-тенкине явӑҫтарать. Ку пур еншӗн те тупӑшлӑ. Страхлакан компанисемпе пенси фончӗ ҫынсен укҫине кирек мӗнле ӗҫе те хываймаҫҫӗ. Патшалӑх яваплӑхӗпе ҫӗклекеннисене ҫеҫ. Концессипе тӑваканни вара шӑпах ҫак ретрен. Банк ӗҫе хывнӑ укҫа-тенке тӳрех тата пысӑк процентпа тавӑрма тӑрӑшать. Концессие хутшӑнаканшӑн тупӑш инфляцирен кӑшт ҫеҫ пысӑкрах. Тӑкаксене вӑл вӑрах вӑхӑт иртсен тавӑрӗ. Паян алӑ пуснӑ концессипе килӗшӳллӗн тӗп хулара ҫулталӑкне 150 тонна ҫӳп-ҫап суйлакан комплекс тата ӑна упрамалли полигон тумалла. Ҫак ӗҫсене йӑлтах пурнӑҫа кӗртсен Шупашкарпа спутник хулара ҫӳп-ҫап ыйтӑвӗ татӑлмалла. Ҫак полигонпа республикӑра пурӑнакан халӑхӑн ҫурри усӑ курӗ. Ҫӗнӗ полигон хытӑ каяшсене ҫут ҫанталӑка май пур таран сахалрах сиен кӳрсе тирпейлеме май парӗ. Ӗҫсене 3 ҫулта пурнӑҫлама палӑртнӑ. Комплекспа полигон 750 миллион тенке кайса ларӗ. Концессионер тӑкаксене 10 ҫулта тавӑрма палӑртать. Анчах вӑл тарифсене палӑртнинчен ытларах ӳстерсе ямӗ. Патшалӑх ҫакна тӗрӗслесе тӑрӗ. Управление отходами пӗрлешӳ кун йышши проектсем халиччен те пурнӑҫланӑ. Саратов, Чулхула, Волгоград, Архангельск, Мурманск облаҫӗсен правительствисемпе килӗшӳсем алӑ пуснӑ. Чӑваш Республикин премьер-министрӗ Иван Моторин пӗлтернӗ тӑрӑх, компанипе ултӑ ҫул калаҫусем ирттернӗ. Пӗрлешӳ представителӗсем вара Чӑваш Енре проект ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе каясси пирки иккӗленмеҫҫӗ. Эпир пушхире килместпӗр. Кунта ӗҫсен пӗрремӗш тапхӑрӗ пуҫланнӑ, теҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Елена Гальперина, Евгений Анисимов.